West Karbi Anglong Dongkamukam Langhan Tasokdam International Labour Day katalon pon. Meghalaya government pen Chinthong ahavar arlo sai amun akeklem ingtontelang. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Rupali Timungpi, non birta angton pen arjupon-ik tha. Aru niphai isi arni, West Karbi Anglong Dongkamukam rongsopi Langhan Pathu Aklam along International Labour Day katalon pon. Patumi Aru achiklo niphai isi arni Langhan Pathu Aklam along West Karbi Anglong Labour Union atum chelangpet pen May isi arni mate International May Day katalon padopon. Lasonsi klemdam mesenji aphan pu mathaponsi Dongkamukam Labour Union atum ta kadokave chelangpet pen pini Langhan Pathu Aklam along sitame May Day talon ponlo. Lasonsi pini amei along non dobom asorkar akehai CEM Tuliram Ronghang lapen MP Horen Sing Bey aphan sitame chopha ponlo. Bonsitame kevangpi pedet ajok Dongkamukam Labour Union President Manove Kramsa ahin penta kachetongdun akorte ingjir atum sitame aning dukrinti lo pusi ningje pon. Lapen ardi kebidun nangji atum jongsi vangve cherapdunde pulote kosonlo pusi labour atum aphan kelangselet ma mate kahiji ma pusi Kramsa asangho pen ningje pon. Lapen jongsi non ason kachopha pen nangvangpipe lote non ephrang pen ke aketer lapen kasa-ur asonsi do-an ta langdingpo pusi ningje pon. Lapen amei along Kheroni Labour Union President Horen pen lapen Dongkamukam Labour Union President Manove Kramsa lapen ari asangho atum chetongdun. Dongkamukam Dikanto Terang pen Vothatlangso pen Robinson Rongpi, Karbi Daily News. Along along sitame non ephrang kevangji along kemesenji aphan lapen khei lapen nelitum dak kaprek kaprek arat atum sitame Karbi Anglong along do, kaprek kaprek pulote nelitum kadokave ta chinilo. Lasi nelitum labangso International Labour Day laso aputhak kedopon ke nelitum keduk kesung lapen kacharjap pon, mane labangso la kam kachoklem lapen arni ari kachetong nang, chirup apu sak pilo pilat laso keduk-o mane hem ave rit ave apotsi nelitum pini laso kejok arni si nelitum labangso chingthurdunlo. Lasi ilitum aphan Karbi Anglong, Team Karbi Anglong atum sitame pini ningduklo, nelitum Karbi Anglong Labour Union pen nelitum aphan nangcherap chetudun ning apotlo. Sitame nelitum alanglitum aphan pachinidet aphi sitame nelitum aphan pini kevangve nangkerapre lapen nelitum alangliphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan sitame neli amatsi labangso alo pilonglo, mate invitation alo alangliphansi neli pajirlonglo. Sitame pini arni kopi pusi nelitum aphan nanglangdun ding ma, mate nangrapdundedet ma, lake nelitum ningduklo, lapen dak Dongkamukam Town Committee a Chairman, lapen dak Town Committee a Commissioner, lapen dak Chairman do, lapen ke West Karbi Anglong along sitame along kaprek kaprek a Chairman atum sitame do. Sita pini arni nelitum aphan pi pusi nangrapredet ma, lake nelitum dak kachetong do-an, mate Karbi Anglong arat an sitame ilitum ningduk nang. Athema pi pusi itum labangso a flag chingthur nangkoklo, lake nelitum mate neli hoi penle labangso kejapon lapu kali, international itum India pen kaprek kaprek ahavar along sitame nelitum do. Sita pini arni dak Team Karbi Anglong atum pi pusi vangvedet ma, lake nelitum ning oipikanlo. Lasi prapjin pen vang asonte meparji, lapen nelitum aphan keduk kesung pen laso nangpajokji aphansi neli pachini-ik nangkoklo. Lapen ke nelitum kedamtang arni sitame kopi apotsi nelitum kakesung kachetong nangrat ma, lake nelitum penan aduk dolo lapen Bangalore, Chennai atum sitame kachongdat atum dopik lapen lahai kacheraikomji aphansi nelitum labangso Karbi Anglong Labour Union amahang pathek nangkoklo. Lasi ningkan 2000 ra ningkan 1900 aningkansi nelitum labangso Karbi Anglong Labour Union amahang pathekponlo. Lasi nelitum aphan nangrap nangji apotlo pini. Sitame nelitum aphan nangrapre, alanglitum dak vangve, lapen nelitum aphan nang ajat pusitame nangthan nangji apotlo. neli phone number sitame alanglitum along do, ta nangbirta te vangve lapen dak Rongkhang homosti local EM Horen Sing Bey akehai alangli sitame do, pi apotsi vangvedet ma, mate nelitum aphan nangkelang heje ma, mate nelitum aphan nangkelang selet ma, lasi nelitum aphan prapjin pen nanglang asonte meparji, Karbi Anglong Labour Union aphan mate nangkehijim ma, mate nangkelang selet ma, jongsi nelitum aphan nanglang selet nangkelang hejim pulote nelitum a-labour aphan kam nangchotoitedet nangji, lapen aketer ke-ar sitame nanglitum kevar aphan toitedet nangji, lapen ke nelitum tovar along sitame nelitum ephrang kevangji pen abangke kangkir mate kebon kangkir ta nelitum phabonji. Lasi alanglitum prapjin pen vangpo asonte nelitum ning oi-edetji pulo, lapen pini abangke vangvedet apotsi nelitum ning duk ning oi abang dokoklo. Lasi PWD atovar sitame mate thedung thedung atovar along sitame nelitum aron do, nelitum le klemkle pulote komatsi. Karbi Anglong arlo lakha kethom Chinthong constituency kaparlo Meghalaya Ri Bhoi district adui ahoi along pini arni anta Meghalaya sorkar pen asai amo nangkeklem ingtonponpelang. Aningkanvang ta West Karbi Anglong Chinthong constituency arlo Meghalaya sorkar pen job card, solar, ration card lapuson arlo pen joijoi nangrapbom ajok Meghalaya asor Karbi Anglong alongle phelang nangkethi-etji aphan bidi kanglim pen klembom tanglo. Lasi tongsekot pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum adui ahoi kedo arong ahavar along tovar, lang, me lapen ason ason kachinthur asai dengponpelang pulote kosonsi adui ahoi longle phelang kachiraikom kaike kethirthi pen kedover unpo. Lasonsi Umvang mate Havang arong arlo Meghalaya pen rong arlo kachelat atovar job card sitame joijoi pen keklem thekdun longlelo. Lasonsi kaike ta Block 2 pu alam ingtontelang. Karbi Daily News Report, Dorsing Terang. Duarbagori constituency arlo Kohora ahavar along tomon kethe pen don phli ahem kaheno-et ajok don phli arat atum MAC Richard Tokbi aphan kerap pachohang. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency kaparlo Kajir Ronghangpi aklam Kohora along patumi Raidang Ingti Memorial Model Village along Aru niphai 1 arni porphai 2 ra chitim along tomon kethe pen ajok don phli ahem kahenodun. Lake Babu Rongpi, Sorjo Ingti, Samson Ingti lapen Gana Tati ahem. Lasi la alanglitum kethe keding atum aphan lapen local MAC akehai Richard Tokbi aphan kerap kachohang mate kachiningri hem ating anta henolaplo lapen ke hormu anta kehenosi ke-onglo puta than pachinidun. Jongsi non nelitum kesung ahut nangli nangrap pulo tangte nelitum sita mo election ahut ke nangcherap nangchitudunpo puta ningje rinti. Non apor nelitum kedo kethak kasiksak thektiklo puta ningri rinti. Lasi prapjin pen nangrap-ik tha pusi chiningri padikrimlo pusi don phli arat atum MAC Richard Tokbi aphan chiningripon. Deithor pen Robinson Killing, Karbi Daily News. Arve lapen tomon thepo kevang pini la baji 2 ra chitim aporsi so tomon vang lapen neli sitame bahira damjui hajira kachongdatdet po chongdat isi laso tomon vanglo, anke phone nangkuri pen puthot neliphan khobor nangpilo, puthot neli kam along pen vangsi to hem nangchelanglo lapen hem ahormu hem arlo chelang pen lapen ting lapen jok anta avepinlo lapen current ari anta hodai chethorvong, current mukha anta ari dak laplo. Lasi kopusi neli laso hem chingthur lapen kechikimpo ma puta neli thang abidi ta thekthe. Tangte labangso ahem tomon jabrai pen ajok nangli komat aphansi nangli kachiningri dam kangtung je labangso ahem nirap tha pu nangli mat aphansi nangli kachiningri dam kangtung? Neli kerap chiningriji ke akehai Richard Tokbi aphan puthot la hem itum kedo kethakji adim aphan itum aphan nangkimpi nangrangpi asonte neli ning arongji lapen neli ning theji. Tangte nangli men ke? Neli men ke Babu Rongpi. Tangte la nangli hem along pini tomon jabrai pen kopipi asonsi nangli hem arlo ahormu kehenodun kedo? Keheno kedun do mane la hem arlo ahormu la current ahormu la arlo kepon ahormu anta la meter box la che switch board mukha anta hingno laplo lapen current board anta avepinlo lapen ako la hem arlo la TV ta lang lutchoklo bon lahai anta thang la chechinine-detlo. Te pini labangso tomon kethe aputhak nangli ethe theni thandun tha. Pini la ana Tomon thelo, nelitum ahem avepinlo, dothai avepinlo, hem abostu anta avepinlo, dothai avepinlo, chotun chotang athai avepinlo, pen nelitum hajira kangdadet atum ko hajira damlaplo, hem arleng inut ta avedetlo, kejap rairailo, hem arlo bostu ta hingno dirlo, hala risar mukha an, current mukha an kechethor apot ta, nelitum ningve chethor mo avelo avepinlo, ke nelitum dothai pin chotun chotang athai avepinlo. Dothai avepinlo. Pi-um pilim amukha anta avepinlo. Lepuko amukha anta avepinlo. Lasi la Nomati constituency kaparlo Kunduli Ronghang arong arat atum thurpak pen karlitang Sumila Ronghangpi aphan ahokpet akangsai kelonglirek ajok ahokpet akangsai prapjin pen kelongji aphan armu chejeng pen chesongpon. Kunduli Ronghang arong arat thurpak pen karlitang Sumila Ronghangpi aphan milur kekai asai kedengpon. Laso aphi Sumila Ronghangpi aphan ahokpet akangsai kelong serakji aphan amethang arong along candle light pen kachesong armu chejengpon. Karlitang Sumila Ronghangpi aphan apran karman atum Prakash Chandra Borthakur lapen asopo Nayanmoni Borthakur labanghini aphan kokthat pivek nangpo. Jongsi kokthat non anta pipelang pulo tangte chesongbom chelang puta ningjepon. BJP sorkar pen Beti Bachao, Beti Padhao pu alamthe abangke aphrang pen lapuson alam paklangkledet nangji apotlo. Non Sumila Ronghangpi aphan apran armudet tong Beti Bachao, Beti Padhao puloma. Laso alam ke chokche pusi rat atum pen ningjepon. Lapen sorkar pen sitame akerap pivek nangpo pusi sodak pen kehang padopon. Lapen Roha along sitame karlitang Sumila Ronghangpi akumlin semarvek nangpo pusi kehang padopon. Lapen ke CBI inquiry sitame padovek nangji pusi sodak pen kehang padopon. Lapen karlitang Sumila Ronghangpi aphan apran karman atum aphan non amat kokthat pipe pulo tangte chesongbom chelang puta pherangke angno nangpachinidun. Howraghat pen Longbamon Rongphar, Karbi Daily News. Kadokave Karbi Daily News kelang arat atum aphan sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini ladak Kunduli Ronghang arong arat atum labangso karlitang Sumila Ronghangpi aphan kachikimopon asai dengpon lapen ke Nomati constituency keparlopon Kunduli Ronghang arong. Alanglitum sitame la karlitang Sumila Ronghangpi aphan kachikimo asai dengpon. Lapen ke alanglitum sitame aning kipung dolo. Aning kipung pen alanglitum la ilitum a-channel aphan kopi tong nangchethandunji laso aphuthak arjupon-iklonang. Council pen pusitame alangliphan akesung keboi mate alangli ason akemang ba alangli hem asor inglong asor porhi athai ave pen chenglok, lasi alangliphan sitame kerapponji aphan ansose Karbi Anglong arat atum school pusitame kedun long mate kacharli ponlongji aphan alangliphan sitame un-an kerappon nangpo kadokave pusitame. Ingkang, laso ajoine lo Sumila Ronghangpi. Laso ajoine nelitum ju. Ilitum athe, ikelang rem, ikhe nangchinek ajoine. Laso ajoine, ilitum. Jo lasi Karbi det, Karbi arat aphan kelang selet, ikelang rem. Nangchinek nangkeholo. Laso ajoine ilitum ko-an ne ketherak nang. Ko-an nelitum kangring nang. Laso ajoine si pining ave nelitum Kunduli Ronghang arat arloso nelitum nening kipung kekang ajoine si nelitum pining ave. Nelitum jo, nening kang ajoine si nelitum do milur pen nelitum jo. Alangliphan chomreng me chomrengso. Pra thegi aphan alangli hadak kedodunji, kethakdunji, angthik dodunji aphan lasi nelitum milur to, isivet tame ba mom tame itum isivet tame kailo, lasi nelitum alangliphan chomreng me chomrengso pra thegi aphan nelitum laso nelitum ahirjume pilo, si ahirjume pen ateng ma neli ta chomreng me chomrengso dun thekpo pusi nelitum ta ning aklong pen nelitum aphan choro-iklo. Lasi ethelam dolang. Alangli kedodun ilitum Karbi atum ke kludet kilomdet aso tema ho. Puvoiphit tame nelitum aphan kelang rem abangke. Laso ma chokche pusi neli mathadam. Tamane itum ke kethekji aphan keri aphan. Isu tame bang hem itum ke bang akhei hem. Asim tame mohong hem tame itum bidunpo. Theknei renei pu itum abangke ining matha khut do. Ahok tema. Itum ke isupi aphan, isumar aphan, isu aphan. Chinek holo abang itum chinidamdedet ajoine. Je kethek keri aphan itum ke chubidunlo. Ahok tema. Nisu ni thek serong te, nang serong te mo. Jo. Arnam tu dak le nang, nangchedondun tangte. Ane alengthi isibak, ba sakri isibak longji meme pusi itum chetoidun. Alanglitum aphan. Ke non pu ta kalilo, non abangke ilitum asong jir. Sumila Ronghangpi aphan ke lapu ke lo ningkan 12 avelang. La-an asopi ke bihek pen ajoine alangli chepatudun ningkan phli ajoine alangli hadak school charlidun toidunlo ahok tema. Toidun pen alangliphan kelangrem ajoine. Kele ne chene kaholo ajoine. Non itum Karbi atum kopi pusi non dukli. Lasi Karbi adet, itum Karbi arat aso aphan itum aphan ikelangrem iphan iberthip pen ajoine si bang Surmila Ronghangpi aphan ke amek langno, ani kelangno, kehelek ne chene kaholo ajoine, lasi pining ve netum ke Kunduli Ronghang rong arat netum ke chepaklang-iklo. Ahok tema. Laso abang ke chokche pen non na justice pen netum abang ke non abang ke lapulo hala kachene kaholo abangphu latum puso bahani aphan ke kokthat si non masi prapjin pen pinangpo. Pen apai inut dolang, hala apai abang la piso abang ta lata chokche, la piso abang ta chokche ajoine aphan ta phasi pinangpo, bang thom an. Latum hem si amonit aphan ta pathi klip tangpo, kokthat phai that tangpo. Lasi netum Karbi atum ke hanti di, pe ning sami. Puthot ako la tang lang, netum justice kehangpi, netum la Surmila Ronghangpi aphan justice kehangpi ke netum ke, khei, Karbi akhei aphan kelangrem ajoine netum ke justice non nangpivek nangpo. Kopi ba suluk sutak pen amen netum klemvekji, ko ingtonte netum ke klemvekji, kopi pe tik netum ke sangse do, netum dode sangse netum ke klemvekji. Ahok, kardom. Pini abirta abang ke la-ansi kangtonpon-iklo, dome thakme, kurvangthu.